BJP ลงตัดดูคอนเกรสลงตัดดูเป็น ASDC ลงตัดดูเยอะสุแล้วเป็นเกดัก APHLC ลงตัดดูitu mengenai tak jam itu ngaci ni ne la parti buku pimati berhadi la soal parti kidun ban pil ko japlang po itu mengenai ni ne parti buku itu nge hala BJP parti ta hala kongres tu ma parti ateng ba APHLC tu ma parti ateng pusi mata seta ju abatai council election hot kasi chok kasi theng pen kopi ne ki withap rigging pulau kepu rigging pen jat pen amat la bongali tum ci pahai de nili ki singhason men si ki thudun apor bongali tum la leki claim thu det chena nam la nili hem ang no ki do bongali bang ta bang BJP long si ki dun aner lo le ching ching nek ang po ching ki po seta akam ki claim de bang hap nang litung list alam ana amen nang itok dun et unjima ini ama jang sin nang itok dun et ji pulate ni lige penap dik pen akam claim po penap dik pen ge aku claim lipo aprang ka gos ke kun nat lo ni chingi da lengi non ge ajir dingolam lo ke ningkang hini aprang lo kan te la pot si nang litung rong thom ma rong pli lo dang ado ha rong thom ara nang litung lakagos akelok along amen cetok non arta cetok nang ji pin soma arlo soma la cetok nang ji la penang litung voter list jong si an amen dolo pulate voter list hala identity card a nombor le nang cetok donon identity card nang pidun nang nelo a nombor le nang cetok donon la pen ke hala amen ka velang seta non ningkan krisir kritrok sitang lo la tumta amen akaprek alis selam la nang cetok dun der non amen voter list kalilang non voter list along amen thap nang ji pura la voter list long amen ka ve an tumta nang cet thap dun der non anke ilitum hang long po la Ajaran ke lagi ini tiupan ni tu dah elok sih tu bahat tu sih. Hai ni lagi bisnes macam tu. Ini paciri gong lah kongres tu. Amani le soni ke sek kan lo tu mak. Ayan mah lah kongres bakal angkat pun tu buat dengan cel lah sama. Masih pasal picom mau pimak. Paciri lah. Karbiatum kedo ningkan parok an lo nelu nang litum le do de setahan nang litum pusar mani atum dak do et lo aprang lapot karbi nitum kedo ke ningkan thom kep ningkan phok kep ta ho puson ningye nang ni lage a ho ke alam le athema haro kriner kepra in koira trok aningkan la asam adang isi British atum kacerai arni thang in koira plir ni haro kriner kebra in koira tro thang in koira plir ni cerai dat lo hala su cerai dat pen karbi ang long la pen la ing long area an ke hala ing ras atum cerai tip tedet lo ilitom pan independent sadhin ason sinang bikok lo ilitom pan lasi haro kriner kebra troksi kep aningkan Umat akar biar recu lo ne, umat alidar lo ne, British a governor tumlong cingkit. Jangan kepat pahay nang ma, wag kasi sa pahay nang ma, wag kasi sa pahay nang ma. Campaign galati, campaign galati, campaign galati. Kaya utor pahay nang ma, kaya utor pahay nang ma. APSLC pahay nang ma, APSLC pahay nang ma. Si bahkan terus dah lo, lah si ini tum nili hokpet ke lalu, mereka falam pergi ladak, langkah TV, village committee, presiden sekretari dan si pacini nanya bola buat si setame nili fase artu pi posi nili hin ter pacini dah tu, lah si langsung.
committee CC committee general secretary rompi sama pen pachini lo na sinon next agenda pen ke alhi ke pachini la ke ili tum bukajan ele long secretary in charge lang li bristol terang pen youth along ke claim tu women along ke claim pen pia along ke claim tum pan bang ke mitang ke pachini le moi puti ni pen por ni kasih sakdo pajok kele dunde akhirnya ke teklong le tum do la salang le tum ke tlangi fanta alang tum ko penangan na tum ani kang do la ke sar kathar la dang ni tum long wang te ni warang piki la Lapona api lake hong pen ke bang ang tam pen ke bang ili tum lo nang apele ili tum lo ke thige din la pen ke man ke do ili tum star man pachni bang sini pana pona pilo ke tengsi bang ke ili tum hai thaman la pen kritiki bon de bon pen ka sai nang ke beach paduk ili tum sara phan sini kang thori phan chring lo Central Committee atum pen women atum tadulo youth atum tadulo nilitum dak lang thoi the PC wanglo lang thoi the PC public meeting dolo dak thek long lo de huri pen dak lang thoi the pi an ar leng nakar lu la pen non ke dam thuji ke kisun lokpo la tato warta kang cheng sogali lage gari pon mimia to war kali tani tum truck 4 wheel ke do truck pensi ke wang por it ke ban so sogali lo a truck he huita sita la pensi ke wang por it non ke dam yita peri mimi ante la council atum autonomous council karbiang long autonomous council atum ilitum ake hai tuliram rong hangta develop olo pusi kaita pu bom titi ko pusi ka develop kraima alang li hala bongali bihari tom han kapa develop chotsi alang li develop olo pusi kitin hala tunge nita develop olo bangladesh adet tadu bihar tadu hala tunge west bengal tadu hala tunge hal london hala tunge do la hala bang so keke ante hala tum han ke rap nang yu pia kam sige doma dak sik schedule ke ilitun tribal tum han sike la ke rap nang yu pugante ane pia posito warda selam tekte der non anta school ake me pia posito dak pi tekte der lang ki jun pan ha ar loksi kilometer isi hinia ka helosi lang ta chusok dam nai non anta ko puak kam lo lapen ladak inglong arit katikia pan hang ake rap ave hang da claim dunde la council pen anke dake thoye hidile ke dugali inglong akhetile choklem kete inglong asaile tiki kete hidiya dakave anga ko pusi munit tum kereng tek poma alang litum jong si rap dun tete alang litum dak tractor aso rotar tiller pinene PC alang litum alapen JCB pinene PC hala arit anta bai dun nang dia podlo seta alang litum la ta claim klete non kasik sak nei ke voter polling station da dak ave ji ningkan hini ke thoma fragment lo polling station dak nang ji puni tum ke hang non anta pipelang la si non polling station nili tum ako hang tuji dak long lang thoi the pia phat lang doi a schoolamen ko puloni lang thoi the pi government LP school do hadak si polling station do nai dak haro hini ra phokep so se bang haro ke thom so se amuni tum non vote ke pidam ni kilometer ner kep sunangi ako anang arlu sunangi kai talasi kiduk sai selo vote apidun et long ledet tikilo lapen voter list along amen ka veta dok pikang jang lang la sinon voter list along da amen pedo et nangji lapen ke voter polling station dak lang thoi thepi government LP school along akimi polling station silam bek nangji ni tu demand ke la helo lapen lang ki juna phan ha akahelo inglong puet lo ahoka lam si alang li ganing yelo alang li pan kang ton nang yalam kalilo alang li puet lo bongali tum aning hangte tuliram pan ke pang nilun taun pitur plut taun war pit taun ahoka lam lagi
non gipun det pe polo kipun nang ji ke itum karbi atum si gipun aja kong do nang ji itum lage siksidul lalong tribal atum si gipun aja kong do nang ji non tribal atum la kipun aja kong avelu bongali atum si aja kong hidu alam thepia bangke itum la BJP atum ke chok che penajok Congress tum ke chok che penajok ala siksidul implement medet penajok tribal kalia tom phan pe wang varet long lita pi varet la pen voter list long da amen thap varet la pen election da pajedan long varet voter elect polling election huta vote pa pi dun varet la jasemet council election bang la son ki vi penajok ilitum tribal atum political power ke non ke bongali atum long bihari atum long bang nang thi pon etlu itum ke thang bak besi kacetarpo la BJP along ki do akar bi atum thang bak besi kacetarpo alang litum therak nang ji la sinili alang tum han pulo alang litum ning chirui nang ji BJP pura alang litum hala ki chi atum han wan bom political power pibo alang litum election ke hai phan pu hai hede ji morning kan pho phiga alang litum ke hai ji ali la karbi tung election na thudun thulong le da ji non hala kheronia long ason lapen ke hala haura ghat ason itung karbi tung thudun long le da ke non ke thudun sita long le karbi tung haura ghat long suri krive kado we voter list along lapen bongali tum suri kre troksi populo ke hayun po so thak buka janda itum hayun e bangke che bongali bihari tum onguna lapen ha kheroni bihari tum onguna itum Pawan Kumar Rai alang li vote ki pija ja kom dawe bang don ke election da hai tu atlu son si che plan la ke la so six schedule ka implement me potsi la ke che plan lo non ke ako putulo itum tribal atum a political power ke non ke bongali bihari atum nang chipon atlu ning chipi nang ilang hala jasemet BJP along lapen congress long ke do atum la solam ning chipi nang i la hello kardom wan det nang ji dak rong ang bong dak rong thom du rong thom ang bong la nang pe clover nang i an ke rong sor joy muchot bo lapen kheti ke claim hut rit a kheti ke claim hut la JCB pen wanra na rit an nang pe buy activity nang ji la hello ni tu demand la pen school ke down LP school nang do LP school chot ke chok chilang ME school ke dak do vek nang jilang ja non aprang ke an part ke mo phige high school ke nang potima da non amat ke ME school ta nang vek ji athema LP school pass det pen osoman tum a arta ningkan kep krihini aji LP school ang kupulo la habit aju kupulo ke dampo akeng ben kupulo ke dampo to warta ve la potsi ME school dak nang biserak nang i ni tum ke demand la hello la pen rong ladak dwelling house hemsu gipita contractor tum la hemsu ke long amunit along pen suri ingkoi suri thom kep endetiti usipu contractor tum ante hemsu ki kim ke la ke PMGY rozgar yojana la ke la potsi la ke contract piuni la ke la hemsu komat ma ke long hala si amethang si pachi kim pek nangi la sin itu ka demand hemsu ki kim amunit ke long amunit si hemsu pachi kim pek nangi la government pen junior engineer tum wang vek nangi pen BDO tum wang vek nangi nang supervise dun vek nangi la pen kipi ana sonta urunodai ta ho la pen ke hala ration card la pen ke kopipi dola lai job card lai hui an BJP nang dundete la nang pipe puker tang lake athema lake BJP program kali lake India government program lake BJP tum India government chirai ria ko benda lake do ha congress hut benda do ha jonota hut benda do lake lapot lake non ladak munit atum phan kadu ve to manda BJP dundete pinang ne tum nang pipe puke dak puker tang punang ne athema nang litum pulote kopilo karbi atum mansi piduk ginang litum inglong arat tu mansi piduk ginang litum hala non bongali bihari atum
Ningje etlo. Okay. Paragraph 1 pen paragraph 20 along pulo tribal area. Lake det kikim aron siki pulo. Apod adet amasi karbi adet ke lage tribal area lo. Dake tribal ka liye tumke dake thangda jakong avelo long leta ke long ya ron ave. Hala 1951 a census hut. 4% atum do hala ke kilonjia o khomia atum lapen adivasi itu. Hala tumbang long jela. Seta la non bihari la pen bongali tum non apige ba tum ke la ke patta long lelo la pen tuliram rong hangi pu alang litum pan pata pidet po pu la ke karbia tum pan kapiti akam si alang li kiam la ke kertang alang li piun e la ke patta ke piun e long le patta ke la ke chia tum bongali bihari tum pan ke